Alors voilà, je vais vous présenter Spara, El Spara, la légende. C'est pas beau à voir. On vous avait oublié. La Biennale s'achève demain soir à partir de 23h. Et on a mis cette année les petits plats dans les grands. Il y a ici plus de 4000 mètres carrés de stands d'exposition dans un espace total de 14 000 mètres carrés. 94 exposants et plus de 8000 objets qui sont présentés. Sans nul doute, la Biennale des Antiquaires reste un événement majeur de cette rentrée. Et pour accueillir le tout, un écrin magnifique. Le Grand Palais qui fut construit à l'occasion de l'exposition universelle de 1900 et qui a déjà accueilli de nombreuses manifestations, des expositions d'artistes, des défilés de mode, des concours hippiques et même des matchs de boxe. Marcel Cerdan, l'amoureux de la môme, fit un combat ici. Alors retenez bien, Biennale des Antiquaires jusqu'à demain soir, 23h, un événement à ne pas rater. Ce qu'il ne faut pas rater non plus, ce sont les différents magazines de cette matinée. 11h10, vous avez reçu des questions des gens. Voilà, avec la pause qui va bien.